محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين، أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها، بر وبر، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى أرواح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، إخوان أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. وقال رضي الله عنه وعن أبي هريرة، lan saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu, maos sapa Gusti Kanjeng Nabi, اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي إليها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. Artèna, Allahumma, dhu Gusti Allah, aslih, mugi-mugi bhâghusaken panjhennengngan, li, dhateng kaulâ. Bhâghusaken dini ing aghâma kaulâ. Bhâghusaken dini ing aghâma kaulâ. Alladzi huwa, kang utawi dini iku ismatu amri, dhâddhi rereksane perkawis kaulâ, perkara, perkawis kaulâ. Alladzi huwa, kang utawi dini iku ismatu amri, rereksane perkawis kaulâ, menjadi penjagaan, sè dhâddhi tamèng. Wa aslih, lan mugi-mugi bhâghusaken panjhennengngan, li, dhateng kaulâ, dunyaya, ing dhunnya kaulâ. Allati fiha, kang iku tetep ing dalem dunyaya, ma'asyi, utawi napa niku panguripan kaulâ. Ma'asyi utawi panguripan kaulâ. Wa aslih, lan mugi bhâghusaken panjhennengngan, li, dhateng kaulâ, akhirati, ing akhirat kaulâ, allati ilaiha, kang iku maring akhirat, akhirati, ma'adi utawi gon bali kaulâ, balik, tempat kembali, ma'adi utawi gon balik kaulâ. Ma'adi utawi gon bangsul kaulâ, balik kaulâ. Waj'al, lan mugi-mugi ndadosaken panjhennengngan, al-hayata, ing gesang, urip, hidup, ndadosaken ziyadatan, ing dados tambahan, li, dhateng kaulâ, fi kulli khairin, ing dalem napa niku sadhâjâne kebhâghusan. Waj'al, lan mugi-mugi ndadosaken panjhennengngan, al-hayata, ing gesang, ziyadatan, ing dados tambahan, li, dhateng kaulâ, fi kulli khairin, ing dalem napa niku sakabehane kebhâghusan. Waj'al, lan mugi-mugi ndadosaken panjhennengngan, al-mauta, ing mati, rahatan, ing napa niku, rahatan, ing sakeco, istirahat, rahatan, ing istirahat, sakeco, sakecone keeco, èberri' sakeco, sukoco laèn, sakeco saè. Li, sakeco, li, kaduwe kaulâ, min kulli syarrin, saking saben-saben kang ala, kang elek. Akhrajahu, ngèto'aken hu ing hadits sapa Muslimun, Imam Muslim. Dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'ana Kanjeng Nabi nèka mencakup khairaid darain, kebaikan dua tempat. Baik kebaikan kehidupan di atas dunia dan kebaikan kehidupan di alam akhirat. Kanjeng Nabi mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè partama èngghi ka'dinto aghâma. "Allahumma aslih li dini." Ya Allah, berikanlah aku kebaikan fi dini, di dalam agamaku. Allati huwa ismatu amri, yang mana dengan agama aku dapat menjaga diri dari segala hal. Karena aghâma nèka sè bisa ajâgâ bhâdhân kaulâ jhughân para panjhennengngan sadhâjâ dhâri parkara-parkara kehidupan di atas dhunnya nèka. Karena kehidupan nèka pon la èator kalabân syariat aghâma. Dhâddhi ta' èkennèng bân-sarobân. Ampon bâdâ aturan dâlem kehidupan ka'dinto sè èator kalabân aghâma. Mangkana Kanjeng Nabi nyo'on, "Aslih li dini alladzi huwa ismatu amri." Ya Allah, parèngè saè aghâma dhân kaulâ, bhâghussaghi aghâma dhân kaulâ. Sè ka'dimma kalabân aghâma panèka adalah sè bisa ngaraksa dhâri sadhâjâ parkara-parkara dhân kaulâ. Dhâddhi sè pènta partama nèka aghâma. Jhâ' mènta dhunnya kadâ', dhunnya nè ta' èkèbâ'â matè. Sè èkèbâ nèka aghâma. Sabâb mon la aghâmana bhâghus, insyaallah bhâghus kabbhi dhâggi' pakarana. Urusanna dhâggi' bhâghus kabbhi, sokor aghâmana bhâghus, urusanna bhâghus kabbhi. Urusan dhunnya nèka bisa bhâghus, mon aghâmana sampèyan kaulâ bi' sampèyan nèka bhâghus. Urusan kepamarentahan, urusan bisnis, urusan pekerjaan, mon la aghâma sè dhâddhi tetegghu'ân, sè dhâddhi raraksa, sè bisa menjaga, membentengi abâ' kaulâ panjhennengngan, bhâghus kabbhi urusanna. Adâ' sè ta' bhâghus dhâggi' urusanna. Sokor aghâmana kadâ' pateppa'. Arapa urusan rè ta-salathè, ta-salathè nga' nèka nè? Urusan-urusan kabbhi nèka ma' èghâr sè ta' saè, èghâr sè bânnya' sè ta' bhendher. Ghi karna aghâmana ta-salathè nèka. Jangan dibawa-bawa agama. Lho, agama ta' bâgi dibawa-bawa. Jhâ' rèng aghâma nèka sè bisa ngaraksa. Urusan partai-partai, urusan lako-lako, aghâma ta' kennèng ro'-noro'. Lho, aghâma harus noro' terros. Hah? Aghâma noro' terros, sampèyan mèlèya partai, congngo' aghâmana. Malè ta' ruwet, jân ghâbuna malè ta' jân car-kalacèr nga' nèka. Aghâma nè penting. Karna sakabbhina nèka mon ta' èdhâsarè karna aghâma, Pak. Aghâma ta' kennèng ro'-panoro', lho. Ta' kennèng ro'-panoro'. Nèka adalah sè bisa ngaraksa sadhâjâ parkara-parkara. Sadhâjâ urusan-urusan. Sokor aghâmana bhâghus, bhâghus urusanna. Aghâmana mon bhâghus, bhâghus parkarana. Napa bhâi pon la urusan, urusan lako, aghâma apa kadâ'? Ghâbây napa alako? Sopajâ abâ' rèya terjaga, ta' sampè' ngala' dhin orèng, ta' sampè' mènta dhin orèng, ta' sampè' ngarugiyaghi ka orèng. Ghi aghâma. Mon la aghâma nèka ampon dhâddhi raraksa, dhâddhi ismah, dhâddhi penjagaan, sadhâjâ parkara bân urusan Mola aghâma sè ajâgâ, terjaga, aman kabbhi. Ya. Sokor aghâmana bhâghus, urusanna jhughân noro' bhâghus. Mon aghâmana mapan, insyaallah mapan kabbhi. Karena nèka adalah pondasina nèka. Mangkana Kanjeng Nabi minta, sè pertama, "Allahumma aslih li dini alladzi huwa ismatu amri." Ya Allah, pabhâghusaghi aghâma bhâdhân kaulâ, karena kalabân aghâma nèka bhâdhân kaulâ bisa andi' raraksa dhâri sadhâjâ urusan bhâdhân kaulâ. Urusan apa? Urusan apa bhâi, emponan. Sè bisa ngaraksa nèka èraksa kalabân aghâma. Taib. "Wa aslih dunyaya allati fiha ma'ashi." Sè nomer dua. Sè èpènta bi' Kanjeng Nabi. Ya Allah, kaulâ nyo'on bhâghusaghi urusan dhunnya dhân kaulâ. Allati fiha ma'ashi, karena neng attas dhunnya kaulâ bâdâ kehidupan, kaulâ odi' neng attas dhunnya, pabhâghusaghi dhunnya dhân kaulâ. Sè èpènta bi' Kanjeng Nabi dhunnya, bânnè ta' ollè mènta dhunnya. Kèng jhâ' loppa, dhunnya sè kèra'a dhunnya sè bhâghus, dhunnya sè ghâbây ta'at dâ' ka Allah, dhunnya sè bisa membantu dâ' ka orèng laèn, dhunnya sè ghâbây nambâi ta'at dâ' ka Ghustè Allah, ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Èngghi pènta. Mènta kabhâghusân dhunnya èngghi pènta, ta' kala pentingnga kabhâghusân akhèrat pènta kèya. Parcoma mon sampèyan dhunnyana bhâghus tapè akhèratta car-kalacèr. Atau sabhâligghâ, dhunnyana akhèratta mapan tapè dhunnyana car-kacèr, ghi sangsara kèya, ta' tennang ibadah nèka. Sè dhâ'ârâ rang takorang. Sè kalakowa ya ta' cokop, masalan. Ya mangkana mènta sè kèra'a urusan dhunnya nèka bhâghus, urusan akhèrat jhughân bhâghus. Nèka du'ana Kanjeng Nabi nèka tadhammana du'a bi khairad darain. Kanjeng Nabi nyo'on dâ' ka Ghustè Allah adu'a kalabân bhârâng sè bhâghus kaangghuy tempat dua, tempat neng dhunnya, karna kulâ sampèyan odi' neng attas dhunnya, ya bhuto dhunnya. Mangkana bâdâ dhunnya sè mahmudah, bâdâ dhunnya sè madzmumah. Fa ammad dunyal mahmudah, adapun dhunnya sè terpuji, allati biha, kalabân dhunnya ghellâ' kaulâ bân panjhennengngan bisa nambâi ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân dhunnyana. Kalabân dhunnya bisa membantu dâ' orèng laèn. Kalabân dhunnyana bisa nyandhâ' dâ' orèng sakè'. Kalabân dhunnyana bisa bangun musholla, bisa bangun madrasah, bisa bangun masjid, bisa membangun tempat-tempat pendidikan. Ya, kalabân dhunnya mon adâ' dhunnyana. Pondasina tok. Ya, ta' bisa dhâddhi. Bangunan-bangunan, masjid-masjid, ghi karna odi' neng dhunnya, allati fiha ma'ashi. Karna kulâ sampèyan bhuto dhunnya odi' neng dhunnya nèka. Ghâbây umroh ya bhuto dhunnya, ghâbây haji bhuto dhunnya, santunan anak yatim ya bhuto dhunnya. Mangkana ghi mènta. Kèng jhâ' loppa mènta sè asleh. Mènta sè bhâghus, mènta pabhâghus dâ' Ghustè Allah. Jhâ' mènta dhunnya tok. Mènta dhunnya sè kèra'a bhâghus. Karna kalabân dhunnya nèka kaulâ panjhennengngan bisa menambâi ta'at dâ' ka Allah. Paling tidak dhunnya nèka bisa menjaga kaulâ bân panjhennengngan ta' sampè' ngalakonè apa sè èlarang dhinèng Ghustè Allah. Kalabân dhunnya. Ta' sampè' ngalakonè apa sè èlarang bi' Ghustè Allah kalabân dhunnya. Mon ta' bisa ngalakonè ta'at kalabân dhunnyana, paling tidak dhunnyana bisa mencegah kaulâ bân panjhennengngan ta' ngalakonè apa sè èlarang bi' Ghustè Allah. Cokop. Mon dhunnya ta' bisa nambâi ta'at dâ' ka Allah, paling tidak dhunnya bisa mencegah dari berbuat maksiat dâ' ka Ghustè Allah. Palèng enten ponan. Mon ta' bisa bantu orèng mèskèn, ta' bisa bantu orèng sè sakè', ta' bisa bantu kana' yatim, ta' bisa bantu dâ' orèng sè mènta bantuan, paling tidak dhunnyana sampèyan jhâ' ghâbây maksiat. Jhâ' ghâbây ngènom, jhâ' ghâbây mabuk, jhâ' ghâbây judi, jhâ' ghâbây nyawèr. Palèng enten ponan, mon dhunnya rèya la ta' bisa nambâi ta'at ibadah dâ' ka Ghustè Allah, palèng tidak dhunnya nèka bisa menjadi penghalang untuk berbuat kemaksiatan dâ' ka Allah. Cokop. Kalabân dhunnyana sè èkaandi' kaulâ sampèyan ta' marugikan ka orèng laèn, mon ta' bisa abhânto, ta' bisa nolong, minimal jhâ' mentong kalabân dhunnyana. Cokop la. Jhâ' la soghi. Jhâ' la cokop. Anè, bânnya' orèng korupsi, bânnya' orèng sè ngala', bânnya' orèng sè ngèco', bânnya' orèng sè malèng. Bânnè tadâ' sè èkakana. Ghi soghi, Pak. Kèng dhunnyana ta' terpuji, dhunnyana ta' dhâddhi dhunnya sè èpojhi. Buktèna, kalabân dhunnyana abâ'na sè soghi, pagghun ngarugiyaghi ka orèng. La ta' bisa abhânto, abâ'na soghi, tapè dhunnyana, ha, ghi' ghâbây ngarugiyaghi ka orèng laèn, soro matè'è orèng, soro ngano orèng kalabân dhunnyana. Taib. Maka mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhèrat iyâ pènta, karna akhèrat nèka tempat ka, napa nyamana, mènta dhunnya, mènta aghâma, karna kalabân aghâma nèka bisa menjaga segala urusan kaulâ bân panjhennengngan. Mènta dhunnya, kalabân dhunnya nèka kaulâ panjhennengngan bâdâ kehidupan di atas dhunnya. Bisa nyambhung odi', ya. Neng atas dhunnya, alako. Ya. Usaha, akarèna, dan lain sebagainya, untuk sopajâ terwujud kehidupan berumah tangga kalabân ana' bân keluarga nèka. Nèka mènta sè aslè, mènta sè bhâghus. Bânnè dhunnya sè sajân cerrè', dhunnya semakin sombong, dhunnya rè ta' aslè nyamana. Hah? Dhunnya ta' bhâghus nèka nyamana. Taib. Sè èpènta polè bi' Kanjeng Nabi. Dhâddhi dhunnya nèka bâdâ dhunnya sè èpojhi, bâdâ dhunnya sè tercela. Ngghi, bâdâ dhunnya sè èpojhi, bâdâ dhunnya sè tercela. Dhunnya sè èpojhi adalah kalabân dhunnya nèka kaulâ bân panjhennengngan bisa ngalakonè apa sè èparènta bân Ghustè Allah. Palèng tidak, dhunnya sè terpuji bisa mencegah orèng ghellâ', bisa dhâddhi penghalang antarana orèng sè andi' dhunnya kalabân kemaksiatan. Ya, Pak, dhunnyana tetep èlang, Pak. Dhunnyana tetep tadâ'. Sè èkaandi' kaulâ bân panjhennengngan nèka, "Tadhhabud dunya syai'an fa syai'an." Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad adhâbu, "Tadhhabud dunya syai'an fa syai'an hatta la yabqa minha syai'." Dunia ini akan pergi sedikit demi sedikit, lambat laun, terus bakal sirna, bakal ancor, hingga tidak menyisakan apapun dari kehidupan di atas dunia. Oleh karena itu, persiapkan dari yang hilang untuk yang kekal abadi. Karena dhunnya nèka bakal èlang, siapaghi dhunnya sè èlang nèka untuk hal sè abadi, akhirat. Paham, ngghi? "Tadhhabud dunya syai'an fa syai'an." Akan sirna dunia sedikit demi sedikit. Lambat laun akan sirna kehidupan di atas dunia. "Hatta la yabqa minha syai'," sehingga tak tersisa apapun dari kehidupan dunia. Ancor kabbhi, orèng matè kabbhi. Maka persiapkan dari dhunnya sè bakal sirna, sè bakal ancor, untuk kehidupan yang kekal abadi. Alam akhirat. Empon jhâ' bi-kabbhiyaghi. Mon kèra sè èkakana la cokop, ana' binè pon la cokop, sè èsangkolè pon la bâdâ, akhirat pon tata. Bârâmpa sadhâkana, bârâmpa kalè mèrèng ngakan dâ' orèng lapar, bârâmpa kalè abhânto dâ' orèng sè sakè' aberri' obhât. Ghi pon nèka pon kehidupan dunia, hakadha dunya, ghi nèka pon dhunnya, bâdâ remma. Tamba abit, tamba abit, tamba karè sakonè', tamba karè sakonè', ancor. Ancor kabbhi ponan. Adâ' sè tersisa. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Taib. Wa aslih, sè nomer tello'. Wa aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi. Ya Allah, berikan kami kebaikan, jadikan yang terbaik bagi akhiratku, allati ilaiha ma'adi, karena akhirat tempat kembaliku. Jhâ' sampè' abâli ka alam akhèrat kaulâ sampèyan ta' ngèbâ kabhâghusân. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan abâli ka akhèrat ternyata dhusa ghi' ta' èsapora. "Aslih li akhirati," pabhâghusaghi akhèrat kaulâ, Ghustè. Karna akhèrat tempat dân kaulâ abâli. Abâli ka akhèrat kabbhi nèka. Adâ' sè ta' abâli ka akhèrat. Adâ' sè ta' abâli ka akhèrat, kabbhi bâli kabbhi ka akhèrat. Ta' ollè orèng odi' salama-lamanya neng attas dhunnya nèka. Lamon bâdâ makhluk sè berhak odi' salama-lamanya salaèn Ghustè Allah, maka niscaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah makhluk yang paling berhak hidup kekal abadi selama-lamanya di atas dunia. Tapè Kanjeng Nabi, ghi' mon tadâ' omor. Wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapè cahayana sè ta' pernah padam. Syarè'atta sè salalu odi'. Manabi bhâdhân apèsa, tapè hubungan terros, ya. La ilaha illallah, masyaallah. Cè' lengkap ongghu du'ana Kanjeng Nabi nèka. Mènta akhèrat. Ghi' mola orèng nèka pon la loppa ka akhèratta. Ta' ngadâ'aghi urusan akhèrat, dhunnya, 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 èlang akhèrat, tang ghi' pon. Dipastikan car-kacèr orèng nèka pon. Dhunnya, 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 tapè aghâmana car-kalacèr, calaka, ancor. Pastè ancor. Adâ' carètana orèng sè odi'na bhâghus neng dhunnya ghellâ' sè pon la napa, la pon la èator kabbhi bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal bagaimana kita ngator akhèrat nèka, ponan. Dhunnya pon la èator kabbhi, ponan. La èennaè kabbhi, tapè akhèrat car-kacèr dhâng-kadhâng. Maka mènta akhèrat nèka sè bhâghus, karna akhèrat nèka kennengngan abâli. Sè terakhir, sè èpènta bi' Kanjeng Nabi, "Waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair." Ya Allah, kaulâ nyo'on tambaèn odi' nèka bisa nambaèn kabhâghusân. "Waj'alil hayata," jadikan kehidupan, "ziyadatan," sebagai tambahan bagiku, "fi kulli khair," di dalam segala kebaikan. Mènta dâ' ka Ghustè Allah, odi' neng attas dhunnya bisa nambaèn amal sè bhâghus. Mon odi' poko' odi', ta' bisa nambaèn kabhâghusân, apa parlona odi'? Lanjhâng omor kèng tamba ta' ro-karowan. Towa-towa kaladi, semakin tua semakin jadi. Jadina bânnè jadi jân bhâghus, jân caloper. Yâ, bângo' matè, yâ. Nambâi omor kèng omorra ta' barokah, ta' nambâi kabhâghusân. Mènta dâ' ka Ghustè Allah, mènta apa? Mènta lanjhâng omor kèng sè bisa nambâi kabhâghusân. Sè terakhir, "Waj'alil mauta rahatan li min kulli syarr." Ya Allah, jadikan kematianku sebagai istirahat dari segala bentuk kebaikan. Ngalakonè jhubâ' apa Kanjeng Nabi nè? Ma' dâlla mènta du'a nga' nèka. Jhâ' ta' andi' kajhubâ'ân sakalè Kanjeng Nabi nèka. Hadis nèka bânnè dalil ollè mènta matè. "Wa laisa fihi dilalatun ala jawazi du'a bil mauti." Bânnè berarti Kanjeng Nabi mènta du'a, mènta sèdhâ nèka berarti adalah jalan keluar daripada kasompekan kehidupan dunya. Wah, ngo' matèya. Bânnè. "Bal innama dalla ala su'ali ay yaj'alal mauta fi qada'ihi alaihi wa nuzulihi bihi rahatan min syururid dunya." Hanya saja, permintaan kematian tersebut yang sudah menjadi ketentuan dan kepastian bagi manusia, sopajâ kematian nèka menjadi rohah, menjadi napa? Istirahat, sehingga kaulâ sampèyan ta' ngalakonè kajhubâ'ân polè. Mangkana, bâdâ istilah, napa nyamana, mustarih, Bâdâ istilah mustarah minhu. Karena sè èpènta bi' Kanjeng Nabi napa? "Waj'alil mauta rohatan." Istirahat. "Rohatan li min kulli syarr." Ya Allah, kaulâ nyo'on kasèdhâ'ân panèka dhâddhi istirahat kaangghuy bhâdhân kaulâ dhâri ngalakonè kajhubâ'ân. Padahal Kanjeng Nabi ta' toman ngalakonè kajhubâ'ân, kèng-kèng ghi' mènta nga' nèka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ istilah mustarih, orèng sè istirahat. Bâdâ istilah mustarah minhu, bâdâ istilah orèng sè istirahat. Dhâddhi bâdâ orèng nèka, bâdâ orèng matè, bâdâ kalana sè matè istirahat, bâdâ kalana sè odi' sè istirahat dhâri orèng sè matè rèya. Paham? Bâdâ orèng matè sè istirahat. Sè matè sè istirahat. Maksod istirahat, èngghi ampon la ta' andi' nasabid dunya wa adzaha, la ta' andi' gangguan-gangguan neng dhunnya, la ta' lesso, la ta' paya polè sè asolata berjamaah, sè tahajjud, la ta' paya polè sè nahan napsona, sè ta' paya polè untuk dakwah, untuk nyebarraghi ilmu agama, la ta' paya polè. Sehingga sè matè sè istirahat. Bâdâ mustarah minhu, bâdâ orèng sè odi' sè istirahat dhâri sè matè. Sèra nèka? Al-abdul fajir yastarih minhul ibadu wal biladu wasy-syajaru wad dawabu. Bâdâ rèng matè sè odi' sè istirahat. Alhamdulillah, aman ajâm. Alhamdulillah, adâ' sè moghârân kaju. Alhamdulillah, adâ' sè nyuplingngân ajâm. Adâ' sè mèkatan mano'. Aman kabbhi, aromasa istirahat. Ya. Al-ibad wal bilad, naghârâna aman. Arapa? Adâ' malèng naghârâ jiyâ la. Koruptor-koruptor matè. Berarti sè istirahat sè odi'. Sè matè sè dhâr-jendhâr. Dhâddhi bâdâ mustarih, berarti sè matè nèka sè istirahat, bâdâ sè mustarah minhu, sè odi' sè istirahat dhâri sè matè. Aman kabbhi, ghedhâng aman. Jhâ' tato mèlo. Namen ghedhâng è budiyân, ro. Tato mèlo. Aghâ' abuwâ bârâmpa tondhun la ghemmet. Jhâng pajhât makala codhut, mon codhut ollè sèttong, empon marjâ rèng codhut ta' sarongan. Iyâ pèkol bi' si codhot. Mon rèng-ghârângan ollè ajâm sèttong molè, bâli polè ka barongan. Tapè mon rèng-ghârâng acalanana soplokana èkèbâ bi' bong-kombongnga. Karo tamancona sè ta' èkèbâ. Bi' lor-tellorra ghemmet. Dhâddhi bâdâ sè mustarih, berarti sè matè nèka sè istirahat, bâdâ sè mustarah minhu, bâdâ orèng sè odi' sè istirahat dhâri sè matè nèka. Makana usaha'aghi ghuli sampèyan nèka istirahat. Abâ' sè istirahat, bânnè orèng sè istirahat. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ètanya'aghi, "Ya Rasulullah, ponapa perbedaan antara mustarih wa mustarah minhu?" Kanjeng Nabi, riwayat dhâri Sayyidina Abi Qatadah, alèngghi Kanjeng Nabi pas bâdâ, marra alaihi bi janazah, bâdâ jenazah lèbât è ngarsana Kanjeng Nabi. Faqala, "Mustarih wa mustarah minhu." Faqalu, "Ya Rasulullah, mal mustarih wal mustarah minhu?" Bâdâ jenazah lèbât è adâ'na Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi adhâbu, "Mustarih wa mustarah minhu," ca'na Kanjeng Nabi, "wal mustarah minhu." Bâdâ orèng istirahat, bâdâ orèng sè istirahat dhâri orèng jiyâ, ca'na Kanjeng Nabi. Sahabat atanya, "Mal mustarih wal mustarah minhu?" Ponapa bhidhâna orèng sè istirahat bân orèng laèn sè istirahat, ya Rasulullah? "Al-abdul mu'min yastarih min nasabid dunya wa adzaha ila rahmatillah." Adapun seorang hamba yang beriman kepada Allah, maka beristirahat di alam kuburnya, tempat beristirahat di alam kuburnya, min nasabid dunya, daripada kepayahan-kepayahan dunia, wa adzaha, dan kesengsaraan di atas dunia. La ta' repot polè, la ta' sibuk polè, istirahat, tempat peristirahatan neng kobhurân kaangghuy orèng sè beriman. Wal abdul fajir, Adapun mustarah minhu, orèng sè istirahat sè matè èngghi panèka èkoca' al-abdul fajir, kabulâ sè lacot, orèng sè bejjhât, yastarih minhul ibadu wal biladu, manossa istirahat dâri orèng nèka, naghârâna istirahat dâri orèng nèka, wasyajaru ka'-bhungka'an, wâ'-buwâ'ân kabbhi, aman kabbhi dâri orèng nèka, waddawabu, hèwan-hèwan pun aromasa aman dâri orèng nèka, istirahat kabbhi. Maka kobhurân nèka èkoca' tempat napa? Peristirahatan. Kanjeng Nabi apa sè èpènta? "Waj'alil mauta rahatan li min kulli syarr." Ya Allah, dhâddhiyâghi kamatèyan nèka sebagai istirahat kaangghuy bhâdhân kaulâ dâri ngalakonè kajhubâ'ân. Dhâddhi mènta kehidupan di atas dunia, karna ghuli sampèyan odi' neng attas dhunnya, bân mènta lanjhâng omor, ètambâi omorra, sopajâ nambâi kabhâghusânna. Kèng mon ta' nambâi kabhâghusânna, ollè mènta matè husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Bânnè mènta matè karna frustasi, karna stres. Duh. Lako ta' ngennèng, jhâmo rang-rangrang, tokolan kerrep. Binè cerewet nyocot, wuh, matè bilâ nyaman, can sapa? Ghi mon ta' sabinè matè sakalè, katemmon polè neng kobhurânna kakè. Jhân cerewetan polè lem kobhurân. Ya. Bânnè solusi nèka. Mènta lanjhâng omor, tetep mènta lanjhâng omor. Lamon mènta, mènta husnul khotimah, jhâ' mènta matè. Kecuali mènta matè sè husnul khotimah, sèdhâ dâlem kabâdâ'ân sujud, cita-cita nèka ponan. Pangaterro harus bâdâ dâlem atè. Orèng-orèng soleh nèka sè nèka cita-citana engko' terro matè teppa' arè Jum'at. Cita-citana engko' terro matè teppa' maca Qur'an. Iyâ, pabânnya' maca Al-Qur'an. Mon terro sèdhâ teppa' neng arè Jum'at, siapaghi setiap arè Jum'at, ella pon la jhâ' urusan dhunnya ponan. Urusan akhèrat, arapa engko' terro matè neng arè Jum'at. Insyaallah, Pak. Ètekka'aghi dhineng Ghustè Allah, ètekkanè dhineng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sokor andi' cita-cita. Sampèyan tekkan ta' andi' cita-cita. Kèng sadar jhâ' matèya. Romasa jhâ' matèya. Kèng ta' andi' yap-siyap jhâ' matèya model dâ' remma ta' tao abâ'na. Ta' andi' pangaterro. Jhâ' teppa' sujud, ta. Buktèna, ta' memperbanyak sujud. Terro teppa' maca Qur'an, buktèna, nyatana, ya ta' bânnya' maca Al-Qur'an. Ghi pon, ghi tergantung. "Yamutul mar'u ala ma asya alaih, wa yub'atsul mar'u ala ma mata alaih." Moga-moga dhâddhi èlmo sè manfaat, ya. Dhâddhi mènta ka Ghustè Allah, sebagaimana du'ana Kanjeng Nabi, "Ya Allah, nyo'on dâ' ka ajunan Ghustè, aghâma pabhâghusaghi, kalabân aghâma nèka sè bisa ngaraksa parkara-parkara bân urusan-urusan bhâdhân kaulâ." Ya Allah, pabhâghusaghi dhunnya dhân kaulâ, karna neng dhunnya nèka dhân kaulâ odi', Ghustè. Ya Allah, pabhâghusaghi akhèrat, karna akhèrat nèka kennengngan dhân kaulâ abâli, Ghustè. Dhâddhiyâghi odi' panèka sebagai tambahan untuk ngalakonè kabhâghusân, bân dhâddhiyâghi kasèdhâ'ân bhâdhân kaulâ sebagai istirahat daripada perbuatan kajhubâ'ân. Masya Allah, nèka mencakup kehidupan di atas dunia, kabhâghusân odi' neng attas dhunnya, jhughân kabhâghusân odi' neng alam akhèrat. Tayyib, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله.